Buset. Main minum-minum bae ngomong apa kagak buset. Tumben lu dirian lu, si Ibeng kemana? Oh, pugodah. Tadi urang ka imah ge. Oh, budakna. Cokolotna ge mangkat, teuing ka mana? Pakai jaket kagak? Kalau pakai jaket mah pergi kali ka dia mah. Lu biasanya kayak berduaan kayak biji, masa lu kagak tahu? Gimana sih lu? Atuh aing emang kolotna sia teh. Pugu ge aing ka dieu soten nyamperkeun sia. Jelemana eueuh. Ben, lu kagak tahu. Biasanya lu kayak biji, kayak Upin Ipin berdua. Pugu. Mantak urang ayeuna soten nyamperkeun sia, blok. Gua mah takutnya si Ibeng open BO bor. Soalnya kemarin ngomong sama gua, dia mau open BO, dapat duit dia kemarin banyak banget bor, abis borongan ngechat. Gua aja kagak diajakin, parah banget lu orang dia. Eta, sia anu bener woi. Sing balik goblok. Jangan nuduh dong. Buset beneran, gua mah kagak nuduh, orang dia yang ngomong sendiri sama gua. Lu kagak percayaan sih. Teu percaya urang mah. Gitu-gitu ge batur urang eta teh, plok. Jangan pitonah dong. Apaan pitona? Fitnah, koplok. Allah. Isa. Udah sekarang mah gini dah. Kita samperin lagi ke rumahnya. Kita liatin dia udah datang belum. Gak mungkin dia lama. Ayo ke rumahnya yuk. Oke. Ayo. Ayo cepetan. Bodoh sarapi meureun Yang mending minum. Aduh. Mantap, udah kamarana nya. Aduh. Jangan biarkan otak kita sadar. Sadar itu menyakitkan, Bos. Baru udah kareueuh euy, biarkan heula deuh. Duh. Mantap ya mah euy. Aduh. Sisakeun heula tuh. Duh. Ieu geuning ieu istirahat euy. Aduh. Puyang euy mumet yeuh pala. Aduh. Cepet wan. Tuh kan bocah tidur. Bentar. Mabuk bor no. Mana? Ini mana mabuk kayak no ini mana. Oh, parah, pantesan ngajak tadi. Mungkin mana ada di bangun. Woi. Bor. Lu ngapain pada sini? Mabuk lu ya. Itu yuk. Balik ke minuman. Cuma cai biasa. Bohong lu. Ih. Wah, Ya bohong naga lu. Aduh. Cai biasa, Bor. Lu biasa. Coba ini bagi gua. Ulah Ya hayang. bohong lu, mabuk lu. Dia mah cai Bor, biasa. kagak beres ini, Bor. Cai biasa. Rupiah ini, Bor. ternyata sia kos gitu beng kaing. Sia wa. Sia mah teh nyaho aing keur kalong meureun. Pusing aing teh. Aing meuli es nyata mah. Meunang kos ieu cek tukang warung ngeunah cenah ieu ge. Geus we beuli. Sia teh. Sia nya kos gitu. Nganggep aing naon siti. Tahu lu, Beng. Kayak cara mabuk-mabuk kan. Udah beres lu. Mabuk buat apaan? Kagak ada gunanya, bikin puyeng doang. Duit mah habis. Ini yang dia beli kopi kan. Eta, sia teh. Terus dengan lo begitu, lo merasa bangga gitu. Aing tuh ngerasa bangga wa. Ieu teh cai. Pada eueuh esan we tukang warung ngeunah cenah kos ieu ge cenah. Sia mah teu percayaan, asaan geura. Waduh, sia teh. Tahu. Sama waduh wae. Praku aing bohong babaturan. Yeuh asaan we yeuh. Sorry aing mah teh alkohol. Alkohol. Ieu teh. Itu teh amis. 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 Bener lu. Bener. Sini. Ya Allah Akbar. Amis. Aduh. Tujuan wae ai ka babaturan teh. Kopi ini mah, Bang. Kopi. Tujuan wae Sorry, udah sorry. ngasih duit. Gua enggak tahu orang kayak orang mabuk. Aing mah
Itulah makanya. Itu semua. Mat gitulah. Ayo kecewa lah. Maneh-maneh pada. Maaf. Berdebak mana. Yo nya ingat dulur pokokna mah ulah sok nuduh ari can aya buktina mah. Oke. Pokokna mah pesen ti abdi sakitu. Geus, ayeuna mah. Dadah we euy kamera euy geus ah. Wassalam ah. Iya.